Lupak gíyékubo, moyébo miss korim hodai. Kubo bai bulu Jonai malai. Gohpur. Gílangkubo. Happy journey. Thank you. Happy journey. Welcome. Happy journey. Happy journey bro, ayok gílangku. Ibu mo durgam na ayok gílangku. Hey guys, silo anun video takam réngam kumríksuru, ngo dung sé Hobonori Kumbang dolung sé sowung mita bika sowung 3 din ko duto, sé kadupé sé decoration kídém. Okay, sé bulu bong. Appíng ajon arung silopakké gípan gíran sukupam nirung ngolukké Majuli Nitish bai bulu bak gíyékubong. Okay, dus kamin doka ji. Sikor, acha. 2 din ko duto jaga so ki moja lagile, ngokké do moyu enekua soto na, pura enjoy pura kai. Aru oha bosor ako appíng ei samiang. Lekoda ríksiko. Nischoi. Yes. Okay, so sé poribek kídém ngo kapil léngkandun mílo, sé bulu mopal duyé. Okay, bulu bak gíyékubo, moyébo miss korim hodai. Okay, supak ngolupak lennékubo, mane porong sin opo nirung, gílangkubo, bai bulu Jonai malai. Gohpur, acha, ayok gílangku. Okay, sé ngolukké migang ko. Ayok gílangku. Nice to meet you. Ekdom, thank you. Okay, sé supak ngolukké aloi. Ayok gílangkubong. Lenap kangkubong, ngolukké Sri Krishna bupak len kangkubong. Oi, Sri Krishna. Bye bye. Ayok gílangkubong. Best of luck. Happy journey. Okay, thank you. Sa. Ayok gílangku, happy journey. Okay, sé bulupak gíyéku. Happy journey, ayok gílangku. Happy journey. Thank you. Happy journey. Welcome. Happy journey. Okay, so appíngém moyébo Salke Rider bo kintu tolo duyém da. Bro, ayokpé gílangka no, gupo kolopé. Happy journey, bro, ayok gílangku. Nolupé ayok gílangku, happy journey. Happy journey. Okay, ngoluk diti bu mo durgam na ayok gílangku. Acha. Okay, so appíngém bye bye. Ngolupak gíyékubo ngolukké karon Jorhat gíkupo na tu aja lomkam na gíyéku bike dokké ngok ajak Paris gam na dung. So, town olop gílen gekula pa té tibom líkpayé molosin ak Paris katu. Tidon change gekula gíyéku, sé poribek kídém nolum léngkantul geku nolu video end up kabitil dula. Guys, Obonori Kumbang olokké gílen nangkula sop tutakubong sé likinamé dumalai Basudev Than olop gídam lambarompé. Gímílo ngoluk mita bikaram paragai, sé Obonori Kumbang dolu ropé, okay, sikubaiké film shooting dung, berampila 2-3 din ko dupo épé Gogamukh supak gísayé, idompé, okay, ngo bolo direct Nimati Ghat oi gíyéku, mane poroté sin otil dung, ngo ukum pulai ké ma sinta lagidung, aru ngokké bike té sin Paris, mane tibam holaipé lagiyépé. Okay, sikubai bo modur dung, karon ekep gíge su gípan su kupan ampi dung ngosin modur dung, atar atar ngosin gíkupan busin, atar atar gírakku busin, atar atar gípaiku. Shooting dé so dungo hoi, kintu busin gírakku to bus ké atar atar gípaiku. So, bum moyébong jeki no, okay, ngopak su gípoyékubo. Guys, ngo Ghilamara town putakubong, town té kangkané da, sé main town, okay, ngokké bike dé Paris kang, Paris marigela supak, direct ngolu Nimati Ghat gíyéku. Ghilamara town silo first time so robo kudung, jega té kapura. Dhuniya eta, sé ajon town dagom, kangkanopé, Hojai pura narapé dung. Guys, Gogamukh tokké gílangkula, sé Ghilamara gíbaraula, sé mazodar dé, ekdom dobab borokun ikang, jungabai kanol kadupé, jene tene dukpu so sé jegaoté, nijana dula, supak madunam pidak, idokké ako, Dhakuakhana dupaikon, Dhakuakhana lokké direct Jengraimukh, Jengraimukh dokké pak Nimati Ghat, odokké pak Jorhat. Guys, supak ngolu Dhakuakhana puta on, Dhakuakhana to beli jinni ka apar upa bela Dimpu Bora agor agor lo duglak dak ngolu amku lamku do. So bupa Nimati Ghat ompé gíyékuson. Ngosin gíkumílo ekep gíkupé aipé mopopé. Okay, supak sé Jengraimukh dukpa langa puloni putakubong aro jako Nimati Ghat puyéku. So, aipé mopon supak doni tajauko ure dung akuma poronga dona amna julango gíkupan ampidung. Sé kato puyingkubong Nimati Ghat. Gormur dém gíbarau langko sé Kamalabari pupa irto sé Himanta mamam lambor ruksuto sé bulu okola election dup sage. Mane ampa lambor lambor kapar aipé mopurung election time to, gaigan botan tani kaparung. Okay, so supak direct nolum Nimati Ghator pa ruksit. Supak ngo sé Kamalabari sé town putakubong, sé bong town dé, ale police thana. School bacha kato. Direct Nimati Ghat puyekubong. Ferry dém dukalakto. Aru 5 minute agot pa gíyémílo ferry gílayangkoi. Supak ako 1 ghonta ko wait payé. Mane pororoké jirai jirai la gítokum dukula to kumang. Édé supak dukangkubong. So 1 ghonta ko wait payé. Mane apin doma pasing gídungkung méyum dharna matu méyum 2:30 do yukko. Sirako 5ta drop ka. Supak sobung okolai dora tera ka dum dora tera sugela pa 12:30 gíkoyé. Ticket katipuyébong, gíkoyékubong. 12:30 ferry do, sé ticket counter. Sé ladies. Sé gent. Finally, ferry tai satakbong. Karupa, acha pura dewol uldung. Uluk Nimati Ghat dung na dugdo sage. Okay, supak kalildung. Tanié édík kamang. Kom dak silo. CM asing gídung sé election program laga Majuli té. Okay, bilasing tani kom da amda. Okay, so pura luldung ase té. Bulu ana agot do parking kore. Okay, so gírang gampa itakko. Okay, supak olop gíkopoyékubong. Mane koyo, mane 2 minute ipar ipar hoi gol. Émpila gípaka Dipu Bora busin, odompa gíkopaka bulukké gari to porongol jiraita bulu dukat pakko mane eke pakko mama toloka gíyékum na mata gai. Gíla to kuma. Okay, so supak gíkopoyéku. Ferry dukdakubong. Bye bye, Majuli. Supak isam kongkom le Nimati Ghat puyé kong ngolukké debodam ase ruksuto sob ekdom Jonai gídung émda. Gíla to mamona. Beserai bukké gabe amda. Hai. So poribek da sebo mane ferry tani kom kangkubong agoto dori mangai. Ebale komi dakkubong kato tani sokku duk kama. Bai tinta ko bike ida keitaman. Okay, so mane poronga dona, poronga dona nai hoito ramdi ko pare. Ngolu maito gajum yumaro yukto mane 2:30 boja yukya se 5ta boja darap ko. Mane ami kami darap ma pilo. Poronga dona se puri gídung supak dona doke pudung. Aru kekono bukong pa noro rukse. Finally, sé Nimati Ghat pungko takkubong. Sé ngok bike ardom photo phola ai por. Sé ngok bike, oke Deboda. Laptop supak gíyékubong. Aidung, jega kita belek belek lo, olop kodo samora belek belek lo gimora so, aibo poriborton kangkubong. So guys, supak ngo té Jorhat town, Jorhat town to gípolangko asin té aipé méporung, sé four lane modung, oroke sé rui té sin over bridge mopom nirung, aipé pontap motung, so lam bakirang kangkato, adek kangkan nadi, sé bong poribek, dui kake ekdom barricade ém diktung mane kalbam dung émna, oroke sé bong, sukke ngoluk kora padeng moto mabo aro joko bole puyékubong, lambara kalbam dung aiyompa modify bimara, aro joko bole jega kera aipa aiye, khub dhuniya hobo, oroke sok émpa gílara Kokilamukh, Jadav Payeng sir koropa, oroke so ngosing gímara gípamna mérum buk koropa, edingko, aiyopa, oroke supak ngo gítel gírakkubong, aro joko bole ngolu gíyéko. Sé, Jorhat gímla sé hotel mapara agot do ngolu so aiba tídai. Supak Nimati toka gílangkola sé hotel gíyang sating kolo. Sango singga gíkubo mane, yummi dung, sanam tumung gípa iye sono kolai. Finally, ukum pítakkubong. Oke, asin tajam madura gídungku ngo. Ukum pítakkugom nolum lengkan bang otolo video nolum lengkan tomang. Sé bag tom karupa nolu. Sé, gutei idok kompa sikoram, sukadam na matak aro sé. Sé sikor. Ngo sikor dona kérém ajjau ko honur jonaiso bhai. Nol sikor dorung dotok. Kintu, kanggo sulang okol okko dun. Directly sikor dum aro dola aro kama pa aro sugela, mane nervous ma ngokké su bag té iman dami bag. Mane borbad hoi gol. So, ngok sé bag té baru sikor mula to nidagom gípang ma to, tapi gípang ma ikang gípang ma ngom eku nai. To lekodam nolum ngo lutatko je ngo tu telo meetup do ngo de Muronggor ukum kítík do letakai bag sém na sém. Je sokai ka sikor ko dokela je sugrum biye pa amna. Gutei helmet sin borbad. Helmet dém nolla notpo lama nolum lengkan bisu. Sé helmet. Helmet dém kato. Idokké sikori dé sarbam líglasin gípangmang. Ngo émpila ajjo médíra gírungkung, émdaggom nolum lékodan ludung. Je nolu ukum tayel dumílo kéík boko bostu nolu kanggelapé suglang, kamapé jata sugyok. Karon tani lokké, mane ki koi, osubidha, mane sé ba nervous pa, gramika nervous yana no dogela sukpop sugye. Kintu sé notpu nokkeroka kosto aru bosturé aima pida. Lék porong odung, lék don kadung to émdaggom ukum to aiyop putak kubong, odokké ajon arongém aipé mépal dupé, asin angol dupé. Bagor asin gírungku, yumir asin gírungku, moim night function kangka 2ta bojaropé, amikkídé aiyop isposto maunur kadupé, obosta beya aru ursumap gírungkung, supak ajjo ko rest poye. Odokké guys, video dé ngo ukum toko mopomna moro, silo video kapo katon aipé katom like, channel jodi anum ke subscribe la logote ring rune bell icon press la mono, odopé ampin related video kon guys upload na pado. Odokké guys, next video pa no ruksikon sam.